Мӕздӕджы пъӕлицӕйы постмӕ гӕрзифтонгӕй чи бабырста, уыцы дыууӕ фыдгӕнӕджы ӕрцахстой. Раздӕр уыдон хотыхтимӕ бацархайдтой посты уӕвӕг барадхъахъхъӕнджыты амарыныл. Дзуапдӕттӕг ӕхсты тыххӕй фыдгӕнджытӕ алыгъдысты. Фӕлӕ ӕртӕ пъӕлицӕйаджы уӕззау цӕфтимӕ рынчындонмӕ бахаудысты. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады официалон минӕвар Ирина Волк. Барадхъахъхъӕнджытӕ ацы цауы фӕдыл бакодтой слестгӕнӕн куыст. Зианбаййафджыты бӕлвырд ӕрфарстой ӕмӕ афтӕмӕй бамбӕлдысты фыдгӕнджыты фӕдыл. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сты Хъызлары цӕрджытӕ. Иуыл дзы цӕуы дыууын ӕртӕ азы, иннӕуыл та 35. Раздӕр ма уыдысты тӕрхонгонд. При обыске в их домах оперативники изъяли наркотические вещества и несколько единиц оружия, которое использовалось при нападении. Позже неподалеку от обочины автодороги Моздок-Кизляр сотрудники полиции обнаружили тайник. В пластиковой емкости находились два металлических предмета, похожих на пистолеты, обрез охотничьего ружья и более 70 патронов различного калибра, а также две маски. В настоящее время в отношении фигурантов возбуждены уголовные дела сразу по трем статьям Уголовного кодекса Российской Федерации.